Tamam. Bra bra bin din abi dra. Abi beri jüye rak. Bir bir rak bir bir rak. Abi bir rak. Bir fela. Kazma icdat. Teknici babela seri. Seyda cübbe kudar khe. Cübbe kubalı seri. Merde merde tene maksabra cübbe seri. Tamam tamam icabına hakim. Tamam tamam. Ya Allah. Ya Allah, Bismillah ve ala milleti Ortayı buraya. Abdullah. Dada dada abra dada abra. Rana rana rana. Birer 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 birer. Seyda bir par par. Kefi verme, taşıma ki verme. Na na nay be zamra. Al ser mezel bir ya avani pumur bir kebir gibi çüç. Mermer kimi de bak başka mermer ayı mermer. Mermer ki terek Tabii ki ev yapın. Hafti hafti. Tamam tamam. يا محمد اي بنزين جيب بردك تعرف بنين كتاب تجيب بردك برنا كيف خواري تمام بس. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. زادهم إلا إيمانا وتسليما. عليك سلام الله يا أمة الله ابن أمة عبد الله وأمتي. خدا بلطف خو لتبك برحمة خو لتبك. تو بزانبه مرن حق لسر قنجا لسر خراوة لسر اطاعتکارا لسر عاسیه. تو آنا جوی دنیا کو کماسیه بی قیمت تو درکتیه. تو چیه جه مکان ابدی عقبایه. Tu ji cê zehmet û kîbr û xurûr û fenayê tu derketiye, tu çiyê cê nîmetê, kêf û xweşî û beqayê. Ev ya ewilî menzîla te ji menzîlê axîretê ye. Îza Zubeyde, Ana tu hew melayket ji melayiketê Rehman nêzî Xweda tên ba te. Tu ji wan netirsî ha, tu mehzûn nebî ha. Vana her du jî ebdê Xweda ne, hatine emirkirin bi emrê Rehman e. Wê bê Rebê te kî ye? Pêxemberê te kî ye? Dînê te çi ye? Îmamê te kî ye? Qîbla te ku ye? Mu'minê mêr çi yê te ne? غفر الله لمرحومتكم هدية لشرف النبي وآله وأمته خصوصا إلى روح مرحومتكم الفاتحة. Diya me emrê wê ser heştêyê rabû, wefat kir, rehmet kir bi nexweşîkî giran. Diya me însaneke teqwa bû, însaneke baş bû, ehlê Xwedê bû, qelbê wê gelek paqij bû. Ehlê tesewufê bû, ehlê terîqetê bû. Bavê min jî tabî bi wî şeklî bû. Beriya 30-40 sal berê bi însanê gelek baş re, bi însanê gelek qenc re me naskirina me çêbû, me hev û du nas kir. Diya me ji me re bû alîkar, diya me ji me re bû destek, ji me re bû quwet. Gelek însanê baş û qenc, gelek însanê ku di ji boyê Xwedê di riya Xwedê de zehmet kişandin hatin mala me. Diya me ji wan re gelek nan çêkiriye û çê dikir, dilê xwe jî teng nedikir yanî jê zewq dikir. Kêfa wê ji mêvana re dihat. Bi seda belkî însanê ku şehîd ketibin, muhacir bin, însanê ku emeg dabin, ked dabin ji bona Îslamê, ji bo yê dînê Xwedê hatin mala me, diya me ji wan re xizmet kiriye. Tu rojekî dilê xwe teng nekiriye. Û ji me re jî dibû destek, ji dibû alîkar. Zemanê medreseyê de û wekî dinê jî di xizmeta Îslamê de digot eger hûn xizmetê nekin ez şîrê xwe li we helal nakim. Eger ku waristiya pêxemberiya xwe nekin ji me her sê bira re em mele bûn. Digot ez şîrê xwe li we helal nakim yanî wê jî bavê min jî yanî. Em teşwîqî xizmetê dikirin. Xîret wê dida me, cehd wê dida me. Û di van salê paşî de jî gelek zehmetî kişandin. Gedê wê na ketin hefs û zîndana, emrê wê di riya hefs û zîndana de çû. Gedê wê, zarokê wê muhacir bûn, çavê wê li dûr bû. Heta ana jî du heb birê me gedê wê di muhaceratê nin yanî tim digot ez ê vana nebînim û ez ê herim. Bi kula wan çû yanî bi hesreta wan çû. Gelek zehmet kişand yanî heqîqeten di 2000î de Salê 2000î de gelek zehmet kişand yanî ku nayê gotinê. Emrê xwe ji bo Îslamê da, ji bo yê dîn da û heta paşiyê jî gotina wê na paşiyê ev bû digot em poşman ninin yanî. Digot em ne poşman in ji vê riya xwe, ji vê dawa xwe, ji vê xizmeta xwe. Em jî gelek kêfxweş bûn ji vê destega wê, ji vê alîkariya wê, xisûsî ji vê gotina wê ya ku digot em ne poşman in, ji me re dibû qewetekî mezin. Xwedayê Teala rehma xwe lê bike, Xweda heşrayê bi Hezretî Xetîce re bike, bi Hezretî Aîşe re bike, bi Hezretî Fatîme re bike. Em di wê baweriyê de nin jî, di paş wê de jî em rehet in yanî em bawer in ku ew ê bi rûspî, bi serbilindî here huzûra Xwedayê Teala.